Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki musafirimizni selâmlamaqtan memnünim. Bu, Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ muavini, Milliy Meclis azası İlmi ağa Ümerov. İlmi ağa, selâm aleyküm! Aleyküm selâm. İlmi ağa, endi, demek, yarım yıldan çoq Rusiyeniñ Ukrainağa savaş ilân etkeninden keçti ve şiddetli bir şekilde savaş, cenk devam ete. Sizge bu cenk nasıl köründi bu soñ yedi ay devamında? Bu cenk birinci kösterdi, ne qadar Ukraina halqı birleşmege bile. Kimse o qadar birlik ve cesüriyetlik beklemedi. Bu eñ, men bellesem, aytılacaq bir şey. Bu kibi direnişni, yani qarşılıqnı siz şahsen bekley ediñizmi ya da siziñ içün de bu böyle bir şok oldı? Kerçek aytsam, o qadarlıq beklemey edim. Yani. Adamlar, tanışlarımız, etrafımızda olğan insanlar aman-aman episi kettiler ya da territorialnıy oboronağa, ya da askerlikke. Bu qırımtatarlar arasındamı? Çoqusı qırımtatarlarnen qonuşamız, onıñ içün bu qırımtatarlar aqqında aytam men şimdi. Amma başqa Ukrainanıñ qısmı, başqa milletlerin vekilleri, olar da çoq aktiv, azerbaycanlar, ruslar, Ukrainada yaşağan ruslar, pek çoq askerlikke kettiler, qurban oldılar, amma bir şeyge baqmayıp, Şimdi Ukrainada asker defitsiti yoq. Yeterli raqamlarda askerler Ukrainada özü isteginen kelgen soyları yetişe. Qırımtatarlarnıñ, demek, bu cenkteki roli aqqında laf etecek olsaq, mına, siziñ fikiriñizce, Ukraina Silâlı quvetleri sırasında yeterlice, em fikir degilim, bilgileriñizge köre, yeterlice qırımtatarlar barmı? Çünki bazıları dey ki, demek, Qırım içün savaş olsa, qırımtatarlarnıñ bu savaşta iştirak etkenleriniñ manası mevcut. Amma Donbassta ve ya başqa bölgede savaş ketken vaqıt qırımtatarlar ölmemeli degen böyle bir cümleni keçenleri men eşittim ve şahsen men bu cümlege qarşıyım. Siz nasıl tüşünesiz? Men de böyle cümleni desteklep olamam. Çünki Ukrainanı toprağı Lvovta da Ukraina, Donbassta da Ukraina, Qırımda da Ukraina. Asker olğan soñ qayda devletke kerek, anda askerlik yaparsıñ. Amma qırımtatarlarında bir yerçigi bar, misal içün, Lvovtan kelgen asker yaralansa ya da kontuziya olsa, ya da başqa bir sebepten askerlikten boşalsa, qaytıp kele evine. Bizimkileri ise bir danesi de evge qaytmağa imkânı yoq. Ele qıyın tarafı bar. Amma bir şeyge baqmadan, Kiyevde ve Ukrainanı materikovıy tarafından yaşanğan qırımtatarları, men bellesem, başqalarından az degildir askerlerniñ arasında. Em de şimdi, demek, umumen halqımıznıñ vaziyeti meselesini devam ettirecek olsaq, deşetli vaziyet em Qırımda, em de yañı işğal etilgen Ukrainanıñ topraqlarında, çünki Herson vilâyetini alacaq olsaq, anda ekseriyetnen qırımtatarlar yaşay edi ve kene de olarğa binaen ruslar tarafından repressiv faaliyetler alıp barıla ve kene de qırımtatarlarnıñ böyle kütleviy şekilde yaşağan bölgeleri sözde referendum yapılğanından soñra sanki dersin Rusiyege dail etildi. Bu. Bu Herson, Zaporojye, Donetsk ve Lugansk vilâyetleri aqta söz kete. Mına, siziñ fikriñizce, Putin Qırımnen beraberlikte bu bölgelerni de Rusiye Federasyonına dail etmesi neden sebep kele, yani maqsat mında nasıl, çünki dünya artıq 2014 senesinde olğanı kibi susqun ve sükünetnen qalmay, dünya bunı qabul etmey ve faqat bu Putinni toqtatmay. Men böyle sualge cevap bergende şaqa etem. Ne aqqında olğanını unuttım şu arada. Şaqa derken, yani Putinniñ bu referendum meselesi etrafında, doğrumı? Çünki bu referendum bile degil, men asıl da bilesiz, çoq nettim, özüm de küldim, olar 46% dep yazmadılar iç. Referendum içün degil. Tapamayım. Yani, er alda, yani bunıñ sözde, demek, Rusiyege dail etilüv olğanını er kes bile, amma sizce, neden sebep, yani Putinniñ maqsadı mında nede, çünki dünya tanımay da bunı? Putin şimdi dünya tanıy-tanımayğa baqmayıp, özüniñ areketlerini devam etkenini köstermek borclu. Çünki özüniñ elektoratını közünde böyle Putinni seveler Rusiyada. O, ele politikanı ep bir alıp baracaq, deñiştirmeycek. Dört tane ülkemizni ya da Ukrainanıñ dört tane regionını Rusiyağa qoşqanına mına şimdi aqılıma tüşti şaqa da. Dört tane ülke şimdi Qırımnen bir statusta oldı. Bundan evel LNR, DNR Qırımnen bir statusta degil edi. Qırım olarnıñ qanunı boyunca respublika edi. Şimdi bu dört tane respublika daa qoşuldı. Episi bir statusta ve boşatqanda rus askerleri episini boşatmağa mecbur olacaqlar. Bir ploskostte, bir qararnen. O, LNR, DNRni qoşmağan edi Rusiye sıñırlarına, tek Qırımnı qoşqan edi. Soñ Qırımnı er vaqıt çette qaldıra ediler. Enden soñ ele olmaz. Çette qaldırmaq olmaz, çünki beş tane region Rusiyeniñ Dumasına köre ve Putinniñ emiri ile beş tane respublika oldılar şimdi. Onıñ içün bizim areketlerimiz o bir regionlarnen bir olacaq. Yani, böylece, Putin öz-özü özüne, demek, qurşun attı, sam sebe vıstrelil v nogu, dep aytalar da. Yani, artıq bu. Luçe bı on v golovu vıstrelil. E, çoq bekleymiz, amma ne yazıq ki, bu da yapılmay. Amma aynı zamanda olar şimdi ne aytalar? Biz bu topraqlarnı işğal ettik, bu topraqlar artıq Rusiye topraqları ve Ukraina Silâlı Quvetleri bu topraqlarğa saldırılarnı devam ettirecek olsa, bu artıq Rusiye Federasyonı topraqlarına saldırı dep qabul etilecek ve Rusiyeniñ askeriy doktrinasına köre olarğa nükleer, yani yader silânı qullanmaq içün yol açqan olacaq. Ve böylece olar şimdi dünyanı bunen qorqutalar, Ukrainanı muzakere masalarına oturtmaq ve añlaşmalarğa zorlamaq ve ya bu bölgelerni ve atta Qırımnı Rusiyege bermek, başqa bölgelerden işe çekilmek meselesi etrafında. Mına, siziñ fikriñizce demi strategiya bundan ibaret, Rusiyeniñ stratejisi ya da olar aqiqaten de nükleer silâh, yani yader silâh qullana bileler? Rusiye toprağı dep saya ve qorçalamaq kerek dep siyaset alıp bara Putin. Amma. Kerçekke kerçek aytsañ, o tam tersine areket yapa. Baqıñ, nasıl şeerlerin bombaladı ya raketanen urdı, episi şeerlerin rus çoqluğı olğan şeerler. O, rusların qorçalamağa kelgen insan, rusların öldüre, Ukrainanı vatandaşlarını. Onıñ içün onıñ siyaseti bu sefer bir türlü doktrinağa kelişmey, kirmey. Qırımda olar adına olsa da bir referendum dayın köstermege areket ettiler. 26 fevral künü olmağan olsa, asıl silâhsız aldıq dep aytacaq ediler. 26 fevral er kesniñ közüni açtı kerçekke ve Putin başqa varianttan, variant A olmadı, variant B qullandı. Mında da öyle bir şey olayata. Yani Rus regionlarını bombaladı, qoştı özüne, endi rusların kimden qorçalaycaq, öz-özünden yoqsa? Şimdi Qırım, demek, Herson, Zaporojye, Donetsk ve Lugansk vilâyetlerinen aynı statusta, aynı seviyede olğanını aytıp keçtiñiz. Bu demek ola ki, Rusiye bu bölgelerden aynı şekilde keri çekilmeli ve aynı şekilde bu topraqlarnı Ukrainağa aqiqiy saibine bıraqmalı ve böylece ketmeli, aynı statusta olğanları sebebinden. Ve faqat, mına, Ukraina Silâlı Quvetleriniñ bugün ordusınıñ davranışlarına baqacaq olsaq, olar yavaş-yavaş topraqlarımıznı, yañı işğal etilgen topraqlarnı azat eteler. Kün-künden yañı köy, qasaba ve ya şeerniñ çeşitli bölgelerde işğalden qurtarılğanına dair haberlerni alamız ve Ukraina Silâlı Quvetleri aqiqaten de çoq muvafaqiyetli bir şekilde kontraoperasyon keçirmekte. Em de bu daa Lend-Liz çalışmadı. Mına şimdi oktâbr ayınıñ başından artıq Amerikanıñ imzalağan Lend-Liz ile bağlı yasası, yani qanunı işke kirişti ve Amerika endi, demek, qarar alıp, Senatqa ve Kongressten istisnaiy bir şekilde Ukrainağa destekni bere bile, em askeriy, em iqtisadiy, em siyasiy, diplomatik ve ilâhre. Mına, sizce, Qırım da mı aynen Herson, Harkov, Zaporojye, Donetsk, Lugansk bölgeleri olğanı kibi askeriy operasyonla qurtarılacaq ya da Qırım meselesinde toqtay bile eki taraf da? Qıyın sual berdiñ, Gülsüm. Bilem. Toqtay bile degeniñ iç bir meni duyğularıma yatmay, kelişmey. Çünki bilesiz ne içün? Çoqusı dey ki, Ukraina içün önemli olğan, müim olğan şimdi 24 fevral statusına, pozisyonlarına keri qaytmağa, ondan soñra muzakereler ola bile degen Fikirler bir çoq defa seslendirilgen edi, atta İstanbul añlaşmaları devamında bunı, demek, aytıp keçtiler, on beş yıl degen böyle bir müddet bile seslendirilgen edi, çoq açuvlattı, misal olaraq, şahsen meni ve men bilem ki, bir çoq qırımtatarlarnı, amma er alda bu kibi, demek, cümleler qurula, seslendirile eñ yüksek seviyeden eñ aşağı seviyege qadar. Ve o sebepten sual da peyda ola, 24 fevral pozisyonlarına qaytqanımız vaqıt, soñra ne olacaq, toqtaycaqmızmı ya da Qırımğamı ilerileycek Ukraina ordusı? Men isteyim, asıl Ukraina özüni pozitsiyasını 24 fevraldan bağlamasın. Sıñırlarnen bağlasın. 91 senesinde olğan sıñırlar dünyada tanıldı ve Ukrainanen Rossiyanı arasında añlaşmalarda tasdıqlandı. Buña Ondan başqa bir türlü şartlar qabul etilmemek kerek. Bütün Ukrainanı sıñırları geri tiklense ve Qırımnen beraber episi topraqları Ukraina dep sayılsa, soñ kerek başlamağa Rusiyenen. Añlaşmalar yapmağa. Bir taraftan sıñırların tasdıqlamaq ve eski sıñırlarğa qaytmaq, ekinci tarafından ise, Ekinci mına taraftan? bu beş tane vilâyetin bölmemege. Episi beraber bir dane qararnen keçmek kerek. Yani, er alda Qırımda cenkniñ ola bilecegi ihtimalı bar deysiñiz, yüksek bir ihtimal bu. Men başta er vaqıt ayta edim, Aqılıñda olsa, senden keçirgen bir intervyü neticesinden cinaiy iş açqan ediler. Ve bütün dünya o vaqıtte bizden eşite edi, şto biz isteymiz tek diplomatik yollarnen çezmege bu meseleni. Beş yıl evel öyle körüne edi. Amma şimdi diplomatik şekilinde Putin añlaşmağa çaresi yoq, savlığı yoq, çünki şaşmaladı, o qadarlıq bir qarar almağa imkânı yoq. Razı olmamaq kerek, o nasıl teklifler etse etsin, bir şeynen razı olmayıp, basqı yapmağa, Qırımnı başqa oblastlarnen beraber qaytarmağa, Ukraina, Ukrainanı sıñırlarını tiklemege. Başqa bir şey qabul etmemek kerek. Mına siziñ. Silâhnen olacaq Endi men eminim, silâhsız bu mesele çezilmeycek. Askerler kirecek Qırımğa ve rus askerlerini ya da öldürecek, ya da qaçıracaq, qaçmağa imkân qaldıracaq. Belki aynen bu sebepten şimdi Rusiye seferberlik, yani mobilizatsiya ilân etkeninden soñra qırımtatarlarnı orduğa çağırmağa başladı. Böylece qırımtatarlar Qırımnı, demek, aktiv qırımtatar erkeklerinden boşalta, eger ki Ukraina ordusı anda kirecek olsa, içeride Ukrainağa destek berecek ve ya Rusiyege qarşılıq kösterecek bir küç olmasın dep. Nasıl tüşünesiñiz ya da men artıq böyle konspirologik bir teorilerge kirem? Yoq, sen şimdi aytqan şey pek doğru, em ele olğanına oşay vaziyet. Mobilizatsiya ilân ettiler, Amma kerçekten sıñırların qapatacamız, qapatacamız dep qorquzdılar adamların, köpürin qapatacamız dep qorquzdılar ve episi cenkke iştirak etmege istemegenler başladılar çıqmağa Qırımdan. Ajiotaj oldı, biñlernen, on biñlernen adamlar toplandılar. Sıñırların bir Kazahstanğa keçken yerlerde, Gürcistanğa keçken yerlerde biñlernen adamlar toplanıp, bir problema da açıldı. Amma Putin aytqan laflarına saip olmadı. Kerçekten de bir şeyni sınap baqtılar olar. Misal içün, qırımtatarlarnıñ arasında çoq adamlar çıqıp başladılar ve sıñırda çıqqan vaqıtte Rusiyeni sıñırından keçkende ille cedvelge alalar. Cedvelge alğan insanların soñ qıdırıp başlarlar bir kerek olğan vaqtında. Qırımtatarlarına daa bir sınav olacaq, daa qıynalacaqlar. Men menden sorağan Bu künleri çoq adam telefon açıp soray ediler, ne yapmaq kerek, ne yapmaq kerek? Men dey edim, meni aqqım yoq sizge, e, Qırımdan. Qırımdan çoq adam çıqtı. Men çoqusına aytqan edim telefondan, men bu qararnı özüm içün alacaq olsam, men çıqmaycaq edim. Çıqmaz edim Qırımdan dep cevap berdim. Amma çoqusı bir şeyge baqmadan çıqtılar ve anav cedvellerge kendilerini kirsettiler. Soñ Putinge kerek olsa, ya da povestkalar taşımağa, ya da askerlerini başqa bir yollarnen mecbur etmege endi cedvelleri azır, demek mülkün. Bu asılında mına siz şimdi bu tarafnı da aytıp keçtiñiz, men bunı tüşünmegen edim, amma bu dört taraflı mağlübiyetsiz bir strategiya kerçekleştirdi şimdi Rusiye. Demek, birinciden, ya, demek, orduğa barmağa red etmege imkânları olmağanlar orduğa barıp cebede ölecekler ve ya, demek, esir tüşecek, Mında da esir tüşkenlerge apis cezası berile. Soñra ya Qırımnı terk edecekler ve böylece qırımtatarlar Qırım Qırım qırımtatarsızlaştırıla, ya demek olar Qırımda bulunıp, amma qaçmaq mecburiyetinde bir yerde qalacaqlar ve böylece demek faal insanlar da kete ve dördünci taraftan demek Rusiye bu cedvellerni tize ve faal olğan insanlarnı kene de böyle köz ögünde tuta ve bu vaziyette mına qırımtatarlar içün kene de eñ faydalı olğan areket añlayım, tavsiyeler bermege bu çoq yahşı bir şey degil, amma şimdiki vaziyette qırımtatarlar içün eñ faydalı olacaq Areket neden ibaret, angi bir şekilde Qırımda qırımtatarlar davranmalı, çünki aqaten de menim de alğanım bilgilerge, menim de laf etkenim çeşit türlü insanlarımıznen, soy-aqrabalarımıznen ve ilâhre çoqusularına bu sözde povestkalar kelgeninden soñra olar ya qaçaqlar, ya Qırımdan, Qırımnı terk etmek mecburiyetinde qalalar, ya da bazıları saqlana, çünki istemeyler orduğa kertmege, aqrabalarına keteler ve ilâhre ve böyle Çoq ajiotaj, çoq deşetli bir vaziyet. Mına buna binaen ne aytırsıñız, nasıl davranmaq aqiqaten de vatandaşlarımızğa? Qırımdan tışta olıp, qolay bir şeyler aytmağa belli meselelerden. Pek qıyın mesele, çünki er bir adam özü özüniñ içün qarar alacaq. Ya da ketecek Rusiye ordusına ve Ukrainağa qarşı cenk etecek, ya da qaçıp, adreslerini deñiştirip, er kün başqa yerde qalıp, qaçıp cürecek, amma Qırımda olacaq, ya da Qırımdan çıqıp ketecek ve anda da bir qaç tane variant bar. Çıqıp ketecek, qaytmayım, qaytmamaq maqsadınen ve çıqıp ketecek, mıtlaq qaytacaq maqsadınen. Ondan soñ sual peyda ola, ne vaqıt belli olacaq? O da qıyın bir mesele. Mülkün degil soñunace bilmege ne olacaq. Aqiqaten de mında nasıl tavsiye berseñ, soñu belli degil ve vaziyet aqiqaten de ağır. Amma. Beş-altı variant, beş-altı variant bar, amma qaysı kimge kelişe, er kim özü çezecek özü içün. Ebet, Qırımda ne qadar çoq qırımtatarı yaşasa, o qadar bizim anda olğanımız belli olıp tura. Amma kerçekten de başlasa şimdi priziv yapmağa, askerlikke çağırmağa, küçnen almağa ya da apiske taşlamağa, soñ İlle tapılır adam, bu İlmi Umerov böyle aytqan edi, Qırımdan çıqmañ, Qırımda yaşañ, dep aytqan edi ve onıñ içün men şimdi apiske tüştim, degen soyları tapılır. Onıñ içün tışta, Qırımdan tışta olıp, bir aqıl ögretmege andaki insanlarğa qıyın. Olar bizden yahşı bileler, duyalar, sezeler. Nasıl vaziyette olğanlarını ve er kim özü içün qırımtatarlığını unutmayıp bir qarar almaq borclular. Ya eger ki Soñ Putin. daa bir şey bar. E. Adamlar kütken soñ, yol boyu kütip, planlarını deñiştireler. Eşiteler, sanki İrlandiyada, Şotlandiyada, İngilterede, Niderlandı, Gollandiyada, Felemenk. Kanadada bir sotsial paralar bereler emiş ve barıp bir qaç ay o sotsial aqçalarğa yaşamaq maqsadınen kiteler. Bu asıl bir şeyge keçmegen bir qarar. Men öyle belleyim. Ya da anda barsañ, tilini ögreneceñ, başlaycañ çalışmağa ve qalıp kiteceñ. Men bellesem, episi kütken adamlar qaytmaq maqsadınen yaşamaq kerekler barğan yerlerinde ve birinci imkân olğan vaziyette qaytmağa areketler yapmaq borclular. Amma bilesiñmi, ağam, misal olaraq, menim etrafımda bulunğan insanlarnıñ bir çoquları, demek, bu povestka alğandan soñra Qırımdan çıqtılar ve artıq keri qaytalar Qırımğa, çünki iç bir yerde kimseni kimse beklemey, bilesiz. Aqiqaten de em Kazahistanda, em Gürcistanda, Latviya, Litva, Estoniya, Poloniya sıñırlarında qırımtatarlar bulunıp, çoqusıları qırıldı, çoqusılarını qırdılar. Demek ki, bu sözde rus ausvayslarını körgenlerinde, atta Batı ülkeleri bile Qırımtatarlarğa böyle binaen biraz baqışları bile deñişken edi, amma olarğa añlatamaysıñ ki, bularnı almaq mecburiyetinde qaldıq dep. O sebepten bir çoq qırımtatarları şimdi Qırımğa keri qayta, povestka alğanlarına baqmadan. Ve deyler ki, böyle bir şey deyler, sanki dersiñ, demek artıq mobilizatsiya bitti Qırımda, iç kimseni çağırmaycaqlar, o sebepten qaytalar. Mına sizce bu nedir, bu doğrumı sizce? Qaytqanlarını pek privetstvovать etmek mümkün. Qaytqan adamğa doğru yapmaysıñ demege kimseniñ aqqı yoq. Ebet. Amma qıyıncılıqqa tüşse, tüşmek mülkün degen fikirden bir vaqıt boşamasın. Er vaqıt Köz aldında tutsın, böyle şey ola bile. Apiske tüşmek mülkün ya da başqa bir askerlikke tüşmek mülkün. Soñ tüşünmek kerek, nasıl askerlikten Ukraina tarafına keçmege. U da aytamız, amma nasıl olacağı er bir insannı özüni vaziyeti, nasıl vaziyetke tüşkeni rol oynaycaq. O da, bilesiz, İlmi ağa, bir taraftan mına deyler, esirlikke tüşmege kerek. Amma diger yandan o qolay aytmağa esirlikke tüşüñiz dep. Amma o qolay degil de. Birinciden, esirlikke tüşmek içün bu rus ordusından qaçmaq kerek, dezertirstvo. Ay, yahşı, qaça bildiñ, seni anda özüñkileri öldürmedi ruslar, qaçtıñ dep, qorqaq dep. Qaçtıñ, cebeni keçmege kerek. Cebeni keçmek içün ise o da kerek bir cesaret, çünki bu beyaz bayraqnı bile qoluna alacaq olsañ, eki taraftan kimsen, kimsiñ, nesiñ, beyaz bayraqnı körmey bile, yani onda ya patlarsıñ, ya ölürsiñ, ölme ihtimalı çoq büyük cebeden keçmege. Ay, yahşı cebeden keçtiñ, sen Ukraina ordusınıñ eline keldiñ, bu savaş, Ukraina ordusı da özüniñ topraqlarını qorçalay ve Ukraina ordusına da başta Añlatmaq kerek, qırımtatarsıñ, zornen keldiñ. Olarnıñ da birinciden buna işanması kerek. Soñra, ebet, uniformanıñ üzerinde bu ZF ariflerini körgenleri vaqıt ukrain ordusınıñ da, demek, siñirleri tepesiniñ tasına atlay. Ve bu da zor asılda esirlikke tüşmek aytmağa qolay, amma vaziyette ağır bir şey, degilmi? Ya men öyle körem, belki de yañlışam, bilmeyim. Epsini doğru ayttıñ. Sual degil, güzel bir çıqış yaptıñ. Çünki kerçekten qıyın bir. mesele. Qarar almaq qıyın degil, onı amelge keçirmek qıyın. Kerçekten de sen aytıp keçken vaziyetçiklerde hepsinde öldürilmek mümkün bu insan. Birinci adım çasttan tışqa yapsa, atmaq mümkünler. Qaçayatqan vaqıtte artından atarlar. Keleyatqanda özüñkileri dep başıñ köterdiñ, ukrainler tarafından atmaq mümkünler. Qıyın mesele. Qıyın. Biz aytamız, amma vaziyet kelişse, qarar alıp, bunı yapqan insanlar cesur bir adımlar yapacaqlar. Amma bir şey yapmayıp, evde otursa ve ruslar askerligine kirseler, o eñ yaramay pozitsiya. O da ebet, çünki kene de esirlik meselesini devam ettir eken de, esir de tüşkenler bar asılında, demek bunı gizlemeyik, çünki ukrainliler demek esir tüşkenlerini köstere, amma demek qırımtatarlar arasında da rus ordusına qoşulğanlar bar, Olarnıñ miqdarı büyük degil, amma barlar ve bazen olar Ukraina ordusınıñ eline tüşeler esirlikke. Ve siz de körgendirsiñiz, bir çoq foto, videolar bile yayınlandı esir tüşken qırımtatarlar rus ordusından. Ne dersiñiz bularnıñ ana-babasına? Kerçek aytsam, ne ne deycegimni de bilmeyim. Balaların ele vaspitat etmek kerek, Vatannı Vatanğa sevgi birinci yerde olmaq kerek qırımtatarlarında. Belki başqa milletlerge, devletçiligi olğan milletlerge ya da büyük devletler saiplerine tap o qadar müim degildir, amma bizimkiler içün pek müim. Birinci yerde Qırım olmaq borclu, soñ aile, millet ve digeri priznaklar. Amma, e, ağır vaziyet, amma çoq şükürler olsun, çoq degil, demek, bizim oğlanlarımız, erkeklerimiz arasında, amma kene de, mence de, bu terbiyege bağlı olğan bir şey. Ve asıl da bu çoq mesele, misal, Sözde qırımtatar kanalı dep adlandırılğan Bir qaç kanalda tane angi qırımtatarlar çalışa, onı da añlap olamayım. Özüne qırımtatarlar degen ve o Sözde qırımtatar kanalında çalışqanlarnı da añlap olamayım. Yani mında kimseni böyle, Nasıl desem, qaralamaq istemem, amma kene de qırımtatarlardan bazılarından men başqa areketler bekler edim. Belki de biraz böyle romantik biriyim, amma çoq üze bular meni. Kene aynı sözlerni aytacam, qıyın tışta turıp bir şeyler aytmağa, amma Qırımdan çıqqan vatandaşlarımız bir qısmı ne qadar çoq olsa, o qadar yahşı olur edi, kelip Ukraina tarafında özüni köstermek. Askerlikke baram ya da başqa bir şekilde yardım etip başlayım. Qaçıp bir yerde saqlanıp oturmaq yerine azçıq areket yapmağa tırışsalar, men bellesem, em özümizin vatan duyğumız quvetleşir edi, em çetten bizge ürmet çoqlaşar edi. Ya mına bazıları dey ki, demek ukrain ordusı Qırımğa kirgeni vaqıt qırımtatarlar azır olmalı özlerini köstermek içün. Sizce Ukraina qırımtatarlardan ne bekley? Ne beklemeli? Biz nasıl davranmalımız? Asıl biz Ukraina içinde yaşağan bir halq olaraq Ukrainanı bütün areketlerinde olarnen beraber. iştirak etmek kerekmiz. Ayırdı qırımtatarlarından bir şey beklenmege kerekmey. Qırımtatarları azğınlıqta yaşaylar Qırımda, episi olıp 300 biñ ya bar ya yoq, 2 million Qırımın nufusınıñ arasında pek az. Siyasiy mabusler ise ana büyük qısmından, qısmından çoq qat ziyade. Elbet. Onıñ içün Qırım tatarları özlerini köstermek kerekler, ebet, Ukraina halqı Qırımğa kelgende biz siziñ destekleymiz degen bir aktsiyalar olur, ebet, o problema degil. Eñ balaban problema Qırımın anav başqa vilâyetlerden beraber baqılması. Çünki endi bir kere aytıp keçtik, 24 fevralden isap yapmağa doğru degil. Ebet. Bizim bütün areketlerimiz bunıñ etrafında olmaq borclu. Şimdi daa bir mesele, bu Türkiye, demek, Türkiyege de vatandaşlarımıznıñ çoqusı barıp çıqtılar. Men yañlışmasam, siz bir müddet Türkiyede bulunğan ediñiz ya da daa bulunmağa devam etesiñiz. Anda qırımtatarlarnıñ miqdarı çoqmı? Çoqusılarınen laf etmege imkânıñız oldımı? Nasıl vaziyet asıldı bu mesele etrafında? Men Ankara şeerinde bulunam, tedaviylenmege keldim. Alla şifa bersin. Ve devam ete daa. Mında bu qıta Türkiye, materikovıy Türkiyeni topraqlarına çoq qırımtatarları kelmey. Çoqusı qala İstanbulda, Antalyada, o taraflarda ziyade bir-birine qoşulalar ve anda qalalar. Ebet, mında da bar bir fikir olmaq içün yeterli derecede bar. Misal içün, Qırımtatar dernegine er kün onar-onar adamlar keleler problemalarınen. Dernekte çalışqan semetdeşlerimiz areket eteler olarğa yatmağa yer azırlemege, kimerde maddiy tarafından yardım etmege imkân tapalar. Keleler adamlar, amma men daa rastketirmedim ele soyunı, qaysı keldi de, dey, men bir qaç kün raatlanam, kitem Ukrainağa. Ele soylarını, kerçek aytsam, körmedim. E, ne yazıq ki, men de çoqusı öyle insanlarğa rastlamadım, amma kene de er alda er kesniñ özüniñ seçimi. Şimdi Herson bölgesinde laf etmege istedim, çünki ya bizim bu ruslardan çekkenimiz nedir, İlmi ağa, o qadar asırlar, şimdi kene işğal etilgen ve Rusiyege dail etilgen topraqlar sırasında kütleviy qırımtatarlarnıñ yaşağan bölgesi, Herson bölgesi, Ukrainanıñ qıtasında ve anda da bir çoq, demek, repressiv faaliyetler alıp barıla. Mına Hersonnıñ taqdiri, aqibeti Qırımğa mı benzeycek sizne, sizce, ya da bu çoqsa, çoqqa çözülmeycek? Çoqqa çözü, çoqqa baracaq ya da barmaycaq kimse bilmey. Yarın ne olacaq? Avropa, Amerika destegi toqtamasa, men bellesem, ukrainalılar rusların Kremlgece quvalarlar da, Kremlnen beraber patlatıp yoq eterler epsini. Amin. Herson vilâyetinde qırımtatarları yaşay. Soñki bir qaç yıl, on dört senesinden başlap, qırımtatarların kim olğanını, nasıl olğanını ögrengen insanlar episi Hersonda, Novoalekseyevkada barıp çalışıp qaytıp kete ediler. Şimdi bizim ele bir yerimiz de yoq. Ne kösterecemiz qırımtatarlarınen tanışmağa istegen jurnalistlerge, yazıcılarğa, ilmiy hadimlerge, askeriy tarihınen oğraşqan insanlarğa bir qırımtatarını kösterip olamaycamız. Pek qıyın bu taraftan da vaziyet. Men daa aytmayım, soñki mektebimiz qapalacaq, qapalğandır endi. Eski Qırımdaki. Yoq, Novoalekseyevkada. A, añladım, yañı açıl, e, açılğan. Çünki Eski Qırım mektebinde de problemalar bar edi, aqlıñızda olsa, keçenleri. Qırımda episi mekteplerde problemalar bar. Başta biz onı qurğanda qırımtatar mektebi dep adlandırğan edik. Şimdi o qırımtatarlar oquğan mektep ya da añlatıp olamadım, ğaliba, Krımsko-tatarskaya şkola i şkola dlâ krımskih tatar. Qırımtatar mektebi, o, bütün qırımtatarca ögretken, qırımtatar adetlerini, qırımtatar ukladlarını, episini ögrengen mektep. A qırımtatarları içün qurulğan mektep, bu bir getto dayın bir şey. E. Rus tilinde oquycaqlar, amma sınıfta qırımtatarları tek olacaq. E, aqiqaten de böyle bir getto kibi. Ya mına destekni dep aytıp keçtiñiz, eger ki Avropa ve Amerika Ukrainağa destekni devam etse, demek Moskvağa qadar rus askerlerini qovalama imkânımız bar Ukraina ordusını dep aytıp keçtiñiz. Mına siziñ fikiriñizce, şimdi alınğan ve berilgen bu destek Ruslarnı Moskvağa qadar quvalamağa imkân beremi, ya da yoq, ya da olar da kene de böyle doz, dozlı bir şekilde yardım eteler? Men aytqan sözler, dognat ih do Kremlâ i vzorvat vmeste s Kremlöm. E. Böyle tercima eter edim. Bu, ebet, istek, amma kerçekten bu cenkte ele şey olmaz. Men ele belliyim. Sıñırlarına qadar quvalaycamız, sıñırnıñ o bir tarafına keçip, özleri devletinde özleriniñ yaşayışlarını özleri tüzsünler. Bizim topraqqa, Ukraina toprağına ayaq basmasınlar. Ebet, kerçekten, olarnıñ artından çapıp, Kremlge kimse çapmaz, amma sıñırğace quvalamaq mecbur olacamız. Ya bizge yeterlice bunıñ içün destek berilemi sizce, ya da yeterli degil? Mına bu künleri berilgen şekilde toqtatmasalar, men bilmeyim, añlaşmalarda ne yazılır, qaç tonna ne berecekler, qaç dane bir şey berecekler, o bilgi mende yoq. Amma şimdiki şekilde areket etseler, mına Hersonnı er kün bir qaç tane qasabasını boşata, osvobojdat eteler. O areket devam etse, bir qaç afta içinde, men bellesem, bütün problemalar çezilir edi. Ya şimdi, Qırım aqqında Qırım aqqında açıq söz yürsetecek olsaq, Qırımda endi yıllarnen esaplana işğal olğanı ve anda protsessler çoq çuqur, Hersonğa ya da Zaporojyege baqqanda. Anda daa qıyın olacaq. Böyle çapa-çapa qaçqan askerlerniñ artından çapıp, öyle şey olmaz, men belliyim. İster edim olğanını, amma men bellesem olmaz, anda pek çoq silâh bar. Silâhların qaça yatqanda patlatsalar, büyük bir zarar ketirecekler Qırımğa. Aynı zamanda şimdi olar Qırımğa kirseñiz, ya da rus topraqlarını, olar rus topraqları olaraq qabul etkenleri içün yader bombası qullanacaqmız, deyler. Bu, sizce, imkânı barmı bunıñ ya da yoq? Putinni özünden zavisit etken olsa, Bağlı olğan olsa. Putinni özünen bağlı olğan olsa, imkân 100% olacaq edi. Çünki o hasta qafasınen azır ele areket yapmağa. Amma anda bar protsedura. On beş, on altı dane imza toplamaq kerek, o emir knopkanı areketke ketirmek içün bir qaç dane spetsialistler imza atmaq kerek. Men bellesem, olarnıñ arasında aqmaq yoqtırdır. Episi añlaydır mesele nasıl olğanını. Amma iç olmağanda bir qaç tanesi imza atmamağa içinde küç, özlerinde küç tapıp imza qoymasalar, Putin yapıp olamaz. Çünki bombanı qullanğan soñ Rusiye mutlaq yer yüzünden silinecek. Bütün dünya olğan küçüni Rusiyege qarşı çalıştırar. Keç olsa da, amma olarğa bir şey qalmaz. Rusiye yer yüzünden silinecek. Rusiye yer yüzünden silinecek, amma başqa dünya da yer yüzünden silinecek. Dağılıp, dağılıp ketecek. Belkim men doğru söz qullanmağandırım. Şimdiki Rusiyeniñ yerinde on, on beş tane yañı devletler organizasyon yapmaq mülkün. Yani bu Rusiyeniñ zayıflaması bir çoq diger aqiqaten de ülkelerniñ, sözde bağımsız olğan ülkelerniñ niayet aqiqaten de bağımsızlığına qavuşması añlamına kelecek ve bir çoq Rusiye Federasyonında çalışqan ülkele halqlarnıñ, tamır halqlarnıñ da artıq aqiqiy aqlarına saip olması añlamına kelecek ve atta belki de özleriniñ cumhuriyetlerini qurarlar dep tüşünem. Amma buna aqiqaten de çoq çalışması kerek ve Ukrainanıñ sizce bu savaştan soñra Rusiyege binaen nasıl bir strategiyası olmalı? Rusiye ve Ukraina asıl da barışırlarmı ya da er daim duşman olaraq artıq qalacaqlar? Ukraina kerçekten bağımsız bir devlet olsa, Ukraina kerçekten bağımsız bir devlet olsa, özü özüniñ strategiyasını qabul etip amelge keçirse, ebet bir vaqıtte barışıp barışuv bir-birine olma başlanmaq kerek. Çünki olar qonşu halqlar. Ağa-qardaş demeyim men, bir vaqıtte aytmay edim, olar qonşu halq. Siyasette yakutnen efiop bir vaqıtte qavğa etmez. Çünki olarnıñ arasında biñlernen kilometrler bar. Amma yakutnen çuvaş qavğa eter. Çünki olarnıñ sıñırı bar. Ve qavğa etmege povodları ola vaqıt-vaqıtten. Qırımda da, Ukrainada da Rusiyanı Ukrainağa yaqın vilâyetleri de qavğa etmege povodları çoq ola. Onıñ içün qavğadan soñ ille razılıq devri başlay. Amma şimdi Qırım qaytmasa Ukrainağa, ne qadar devam etse bu işğal, o qadar munasebetler. Bu devletlerniñ arasında olmaz. Mence de, yaqın vaqıtta bu devletlerniñ, demek, barışnağa kelmesi imkânı çoq az, bu qadar çektirgeninden soñra. Ve daa laf etmege istegenim meseleler sırasında, mına yayınımıznıñ yekünlenmesine daa tahminen bir On daqqa qala. Bu, işte, halqara biz destek aqqında laf etmege başladıq, Amerika olsun, Avropa olsun, Türkiye Cumhuriyeti ve ilâhre. Amma bir çoqsuları dey ki, şimdi qış başlağanından soñra, demek, Rusiye özüniñ eñ quvetli silâsını, yani qışnı qullanacaq ve Avropa memleketlerini gaznen şantaj yapmağa başlaycaq, böylece, demek, Ukrainanı bu muzakere masasına Avropa oturmağa zorlaması içün. Sizce, bu qış aqiqaten de mi zor olacaq, bizni qışta ne bekley ve gaz şantajına Avropa kire bilemi, qabul ete bilemi bu şantajnı? Rusiyeni askerlerini başlıqlarından bir qaç tane intervyularda, asıl da Rusiye siyasetçilerinden öyle fikir eşittim, tek men degil, er kes eşitkendir onı, siz de eşitkendirsiz, kommunikatsiyalar merkezlerini bombalaycaqlar. Öyle areketleri bar. Demek, qışta tek gaznen degil problema, vaqtında tamir etmek, bir yerini bozsalar. Ukraina azırlenip kirmek kerek qışqa. Er yıl tek qar temizlegen ve yüklegen araçlar işleteler. Endi başqa şeyler, başqa yılları olmağan problemalar olacaq. Men bellesem, bir qaç tane şeerin ele büyük kommunikatsion kotelnâlar, suv stantsiyaları, gaz stantsiyaları, bilmem, elektrik çıqarğan, elektrik taşığan yollarnı ya da merkezlerni ile şeylerin bozacaqlar. Nasıl şekilde patlatacaqların ya da başqa bir diversionnıy gruppalar çalışacaqın. Asıl da askerlerge belli bu şeyler. Memuriyetlernen, şeer, rayon administratsiyalarınen çalışıp, beraberlikte azır olmaq kerekler. Soñ aytmasınlar, eşitmedik, bilmedik, beklemedik. 20 derece suvuq olsa ve elektrik podstantsiyasını patlatsalar, bir qaç saatte tamir etmege azır olmaq kerek. Episi bu teşkilâtlar. Bir-eki milliard grivna olarğa destek etip, aldından berip taşlamaq kerek aqçalarını. Şimdi yol qurmaq doğru degil. Yol quralar kene, otkatlarını alalar. Amma keçenleri. Otkatlarını almaq içün yol quralar. Añladım. Amma keçenleri Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy çoq böyle parlaq desem olur, bir açıqlama yaptı. Rusiyege seslengeni vaqıt dedi ki, sızsız ya da suvsız, sızsız, gazsız ya da sızsız, sızsız, aşsız ya da sızsız, Sizsiz, yemeksiz ya da sizsiz, sizsiz, yani er şey sizsiz, biz em açlıqqa da dayanırmız, em suvsuzlıqqa, em de, işte, suvuqqa, amma bizge siziñ qardaşlığıñız ve siziñ, demek, yaqınlığıñız qadar iç kimse iç bir vaqıt zarar bermedi. O sebepten er şey sizsiz, dep ayttı Ukraina prezidenti ve aqaten de bu vaqıtta onıñ em ritorikası, em, Asıl, demek. kerçek aytsam. E. Kerçek aytsam, men onı soñki vaqtında yapqan çıqışlarını begenem. Başta çoq ekimiz de. çoq kritika ete edik, aqılıñda olsa. Onıñ içün deñişmege içinde, özünde küç tapqanı içün maşalla demege mülkün. Amma kene de şu üç yılın içinde deñişmege bilgenini kösterdi. Bir istegim bar, şimdiki fikirlerinden deñiştirme, fikirlerini deñiştirmesin. Çünki añlatıp oldım, deñiştirmege bilgen adam bunı da deñiştirmege bilir kerek olsa. Onıñ içün meni bekim eşitmez, amma anav dokladnoylarda bir yerde yazıp taşlasalar, qırımtatar siyasetçileri istekleri bugünki pozitsiyadan deñişme, dep aytamız bu prezidentke. E, doğru, çünki biz de zaten, İlmi ağa, boften yerge tenqit etmedik ki, yani tenqit etilecek yeri bar edi, tenqit ettik, şimdi maqtanması olğan yeri bar, açıq şekilde aytamız. Aqaten de Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy özüni bu vaqıt devamında, bu müddet devamında çoq cesur ve cesaretli bir siyasetçi olaraq kösterdi ve maqtavğa lâyıq olğanı alda, işte bularnıñ doğrularını aytmaq da müim. Em de fikrini deñiştire bilgen insannı men şahsen aqıllı insan dep sayam, çünki sadece, demek, fikrini deñiştirmegen ve er daim bir fikirde olğan insanlar, demek, çoq fazla zeinli, zekâlı degiller, dep ayta bir çoq felsefeciler. Er alda, mına, yayınımıznıñ yekünlenmesine bir qaç daqqa qalar eken de, halqımızğa aytmağa istegeniñiz bir şey barmı? Ne yerde olsañız da, nasıl vaziyetke tüşmeseñiz de, Vatanda, Qırımda yaşaysızm, Ukrainada yaşaysızm, başqa devletlerde yaşaysızm, bir vaqıt unutmañ siz qırımtatar olğanıñıznı, Qırım siziñ bekley. Bizni bekley. Bizni bekley, e. Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, bizni de yani. Çoq sağ oluñız, İlmi ağa, biznen bağlanğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Eyiliklerde körüşermiz, inşallah. Teşekkürler. Körüşkence.